pour une nouvelle vidéo, pour une vidéo sur Minecraft. Donc comme vous pouvez le voir, hein. Donc je vais vous apprendre à faire un feu de camp. Donc il est là-bas, attendez. On va aller voir, donc c'est un feu de camp qui n'a pas de mode, hein. Il est là-bas. Voilà. Il n'y a pas de mode, hein. On peut passer dedans, il n'y aura rien. Donc il est super simple à réaliser. Donc moi je vais le faire là. Donc voilà. Donc comme vous pouvez voir, il prend 2 blocs en fait, la moitié, 4 blocs en gros en fait. Donc on passe dedans et s'éteint jamais. Donc on va faire ça aujourd'hui. Donc on va le réaliser. Bon, je vais le faire là moi. Donc pour commencer, vous allez creuser de 2 de profondeur comme ça, de sorte à ce que vous pouvez plus sortir comme ça là. Après vous allez creuser 2 ici, 6 là comme ça pour que ça fasse 6. Ici vous allez en mettre un, donc ici, donc ça donne ça au final. Après quand vous avez fait ça, vous faites vous mettez donc maintenant il vous faut les ustensiles, enfin les ustensiles, ce qu'il faut. Donc vous prenez un bloc d'herbe, un bloc de slime, ça c'est bon, non. Alors il vous faut aussi un bloc de redstone, un piston qui ne colle pas, non collant. Il vous faut un porte-armure. Il vous faut alors donc ici un petit muret, un muret en pierre. Il vous faudra quoi encore? Ah oui, un seau de lave et un seau de l'eau, un seau d'eau et un lit. Donc voilà. Donc pour commencer, vous avez ça. Donc vous allez mettre votre lit ici, histoire que le bas du lit soit à côté du trou. Voilà, donc je vais casser pour regarder le lit. Donc là, vous mettez un lit. Donc vous allez prendre vos murets là, vos murs en pierre. Vous allez les mettre comme ça, de sorte à ce qu'il y en a un en face du lit, un à sa droite. Après vous allez prendre un seau d'eau, vous allez en mettre comme ça, de sorte à ce que ça aille vers ici. Maintenant vous allez prendre 2 blocs d'herbe, vous allez recouvrir ici, comme ceci. Une fois que vous avez fait ça, vous allez prendre vos murs de pierre, vous allez les mettre comme ceci. Donc une fois que vous avez fait ça, vous prenez la source d'eau, vous la mettez sur ce bloc là dans le trou, de sorte à ce que ça fasse comme ça. Vous voyez, ça va jusqu'à là. Une fois que vous avez fait ça, vous avez un angle ici. Dans cet angle, vous allez mettre deux blocs d'herbe. Bon, moi je mets de l'herbe. Donc une fois que vous avez fait ça, vous allez prendre vos porte-armures, vous allez en mettre un là. Vous allez en mettre un comme ça. Vous allez vous coller de sorte à ce qu'on puisse presque plus toucher le bloc. Vous allez en mettre un. Et puis vous allez vous mettre en face et vous allez en mettre un. Normalement ça vous donne ça. Donc une fois que ça vous donne ça, vous allez reboucher la source d'eau ici. Et une fois que vous avez fait ça, vous allez voir, ils vont s'amuser, ils vont sauter. Pour stopper ça, c'est ce qu'on veut faire. On va mettre une source d'eau ici.
avez fait ça, vous pouvez faire. Donc là, on va casser ce muret-là. On va casser ce muret-là. On va casser ce muret-là aussi. Attention, il ne faut pas casser l'armor stone, le porte-armure. Et là, on va mettre ici, là, à côté, à droite du lit, on va mettre de la lave et on va voir si ça s'enflamme. Voilà, donc ça s'est enflammé. Donc là, moi, ça s'est enflammé. Donc des fois, il est écrit ça ne peut pas s'enflammer à cet endroit-là. Donc quand vous avez ça, bah, vous changez d'endroit. Mais sinon, des fois, ça ne s'enflamme pas. Et bah, quand ça ne s'enflamme pas, il faut casser le mur de pierre qui est ici et vite le remettre. Et normalement, ça marchera. C'est pour les décaler vers le feu. Donc voilà. Donc une fois que vous avez fait ça, bah, c'est presque fini. Vous allez prendre des blocs d'air. Vous allez en mettre 4 comme ça. Vous allez casser ça. Vous voyez, de sorte à ce que ça touche un petit peu ici. Vous allez mettre 4 blocs de slime. Vous allez prendre un piston. Et vous allez faire comme ça. Et après, il ne vous reste plus qu'à mettre au-dessus ou à côté. Comme ça. Une fois que vous avez fait ça, vous mettez un autre piston. Vous faites pareil encore. Vous mettez votre bloc. Et voilà. Donc là, vous pouvez laisser comme ça, mais moi j'aime pas. Je préfère faire comme ça. Donc voilà, maintenant, vous avez réussi à le faire. Donc par contre, quand vous mettez comme ça, on ne voit plus, hein, c'est normal. Donc c'est super simple, vous pouvez le voir. Hein. Donc voilà, c'est... Donc voilà, il n'y a rien à dire d'autre. Voilà, c'était, vous voyez. Donc là, voilà, c'est la fin de cette vidéo. Si vous voulez, vous pouvez vous abonner, mettre des commentaires, mettre des j'aime. Et moi, je vous dis à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Allez, tchuss!